Exelénsia Prezidente da Repúblika, Maluk sira ne'ebé bele haree fatin. Ba sira ne'ebé mak sei liu, sei liu, bele hakat an mai, tama hotu iha fatin, iha kompleksu laran ne'e. Uluk nanain ha'u hakarak hato'o respeitu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Timor-Leste, asesór prinsipál asuntu polítika prezidente nian, marka prezensa, ba referentísima Na'i Madre, ba ministru-ministra no vise-ministru, diretores no diretora ou reprezentante, no mós xefe departamentu sira husi liñas ministeriais, espesialmente ba maluk nesesidade espesiál sira. No mós ba alin sira hotu ne'ebé mak iha fatin ida-ne'e. Loron di'ak ba ita hotu. Di'ak, ita hakarak tempu, ita kontinua orasaun. Ha'u konvida Madre Olinda dirije ita orasaun. Padre, no Filho, no Espírito Santo, sira naran. Amen. Maromak Santísima Trindade, ami hanoin agradese ba Ita-Boot, Ita-Boot nia ki'ik, ne'ebé mak akompaña ami ida-idak, liuliu ba ami-nia aman na'in, ne'ebé mak ohin loron prezensa iha fatin ida-ne'e. Ami agradese ba Ita-Boot nia fidelidade, ne'ebé mak sei haraik ba ami hotu, nune'e ami bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ami husu Ita-Boot nia bensaun ba ami-nia enkontru ida-ne'e, atu buat hotu bele la'o di'ak. Ami agradese tanba buat rasa-wa'in oioin ne'ebé mak ami simu husi Ita-Boot, liuhusi ami nasaun, no ema hotu nia laran-luak sira ne'ebé mak tulun ami iha fatin ida-ne'e. Tanba ne'e, ami hakarak hahi'i Ita-Boot nia naran hodi dehan: Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espírito Santo. Agora, sempre, tinan nafatin. Hodi Padre, Filho, Espírito Santo sira naran. Amen. Obrigada barak ba Madre Olinda ne'ebé lori ona ita iha orasaun. Por favor, ha'u konvida Madre Diretora Sentru Esperansa de Feto atu hato'o netik liafuan badak, no mós ko'alia kona-ba atividades ho alin sira iha fatin ida-ne'e. Tempu no fatin ha'u entrega. Ha'u-nia respeita, ha'u-nia hakuak boot ba Aman Doben Nasaun Timor-Leste nian, liuliu ba prezidente, hamutuk ho ministru, vise-ministru, diretór, diretora sira hotu, ne'ebé maka ho fuan boot, ho laran luak, ita an mai iha ami-nia fatin meude ida-ne'e. Maske loron manas, maske situasaun ne'ebé maka dook tebetebes, fatin ne'ebé dook tebetebes, ne'ebé nu'udar aman la haluha no lakohi atu husik ami la'o mesak, maibé nafatin fó tempu atu mai hamutuk ho ami iha fatin ida-ne'e. Uluknanain ita hotu hasa'e agradese ba Maromak, ba grasa tomak ne'ebé mak nia haraik ona mai ita, espesialmente nia akompaña ona señór prezidente hamutuk ho ekipa ne'ebé mak halo ona vizita iha munisípiu Covalima, dezde horisehik to'o mai momentu ida-ne'e, espesiál bele mai vizita ami iha fatin ida-ne'e. Agradese ba Maromak nia laran luak, ne'ebé prezensa reál no konkretu tebes husi ami-nia Aman Doben mai hamutuk ho ami iha fatin ida-ne'e. Primeiru, ha'u hakarak hatete de'it katak alin sira hotu ne'ebé mak hela iha hamahan an iha fatin ida-ne'e, ami durante ne'e la la'o mesak, ami nafatin hetan apoiu no suporta másimu husi governu Timor-Leste, espesialmente señór prezidente nia prezensa ne'ebé maka apoiu no tulun nafatin ami, maske atividade ne'ebé mak dook la marka direta ho ami, maibé apoiu no suporta ne'ebé mak nafatin mai ami husi tempu ba tempu. Ami hotu agradese tanba ami nafatin hetan apoiu no suporta nu'udar kongregasaun SSPS ne'ebé mak hala'o misaun iha Timor-Leste, iha munisípiu Bobonaro, Viqueque no mós Covalima, ami nafatin hetan apoiu no suporta husi gabinete prezidente, espesialmente Aman prezidente. La'ós haree nu'udar prezidente, maibé hanesan aman ida ne'ebé mak fuan boot hadomi ami hotu, tempu ba tempu, liuliu ne'ebé ida-ne'e bele hakat an ba iha ami iha fatin ida-ne'e. Ami agradese tebes tanba liuliu ba oan sira ne'ebé mak hela iha fatin ida-ne'e. Durante ne'e ami haree de'it husi notísia, dala barak sira dehan bainhira mak ita bele hasoru avó, bainhira mak ita bele hasoru prezidente direta, ohin sira bele realiza ona sira-nia mehi, tanba sira barak mak mai husi munisípiu ou área de rurál ne'ebé maka labele asesu iha notísia sira ne'ebé mak labele haree, entaun ohin loron sira bele haree direta no hasoru direta prezidente ho ekipa tomak iha fatin ida-ne'e. Ami agradese ba governu Timor-Leste ne'ebé mak apoiu no suporta kongregasaun SSPS, liuhusi Fundasaun Sentru Esperansa ba Feto, durante tinan 2006 to'o mai momentu ida-ne'e. Kongregasaun harii organizasaun ida-ne'e iha tinan 2006, to'o mai momentu ida-ne'e, ami la la'o mesak, ami la servisu mesak, ami la sente mesak, tanba governu Timor-Leste nia apoiu ne'ebé másimu tebetebes mai ami. Inklui oferese rai ida-ne'e ba kongregasaun hodi hala'o atividade ida-ne'e, hodi apoiu no tulun feto no labarik ne'ebé mak hetan violénsia iha territóriu Timor laran tomak. Atu hatete de'it katak alin sira ne'ebé mak marka prezensa iha fatin ida-ne'e, agora daudaun mai husi munisípiu 10. Sira mai husi sira-nia tipu kazu ne'ebé oioin no sira-nia problema sosiál ne'ebé oioin. Mai ho violénsia doméstika, abuzu seksuál ba minoridade, violénsia seksuál, violénsia seksuál ba insestu, no mós ba abandonadu sira ne'ebé mak iha. Ami la servisu mesak, no alin sira-ne'e la'ós direta mai mesak, maibé mai husi parseiru servisu sira. Liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál nia tékniku sira ne'ebé mak iha munisípiu, hamutuk ho Alfela, Fokupers, Pradet, no mós sosiedade sivíl sira ne'ebé maka iha vizaun no misaun hanesan ho kongregasaun SSPS, atu hakarak proteje no asegura feto no labarik ne'ebé mak hasoru violénsia iha sira-nia moris. Hodi ida-ne'e ami nafatin hatete katak ami la la'o mesak, basa aman ida ne'ebé maka ho fuan boot hakat mai ami-nia leet iha meude ida-ne'e, atu bele mai direta haree ami-nia situasaun, rona no halo ami haksolok hanesan lia Dadoli ne'ebé mak sira ohin dehan katak ami haksolok tebes, basá Aman nia prezensa mai hamutuk ho ami iha Mude ida-ne'e. La iha liafuan barak ne'ebé mak ha'u atu hatete, maibé nafatin ho haraik-an agradese ba Maromak, obrigada ba governu Timor-Leste, espesialmente ba Aman Roben, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak mai hamutuk ho ami iha fatin ida-ne'e. Nu'udar aman, la husik oan sira atu moris mesak, terus mesak, maibé nu'udar aman, nafatin fuan boot, la'o hamutuk ho ami, haforsa liután ho prezensa ida-ne'e, halo ami sai forsa liután, halo ami sai brani atu hakat nafatin hodi luta hasoru violénsia bazeia ba jéneru iha Timor-Leste. Maske atu hatete de'it katak, memang ida-ne'e kongregasaun mak harii, nu'udar SSpS, maibé ami-nia objetivu no ami-nia misaun ida de'it katak ami proteje feto no labarik, ami la haree ba kultura, ami la haree ba relijiaun, ami la haree ba mai husi nasaun ne'ebé, maibé husi relijiaun hotu-hotu ami la haree, ami haree de'it katak ema umanu ne'e. Tanba ho ida-ne'e atu hatete governu Timor-Leste durante ne'e apoiu ona ami, no mós fó ona ba ami apoiu ne'ebé ida liuhusi defende ba direitus umanus ne'ebé mak ami hetan husi governu Timor-Leste, desde iha prezidente sesante sira mós ami hetan prémiu Sérgio de Mello ne'ebé mak ami hetan, no mós tinan kotuk ami hetan direta husi Aman Roben kona-ba medalla ba oinsá defende ba direitus umanus, organizasaun ida-ne'e mós hetan oportunidade. Ita hotu basa liman, basa ita la mesak. Obrigada, no deskulpa karik iha liafuan ruma ne'ebé mak la monu ba laran, no haraik-an ha'u husu deskulpa. Obrigada. Enti. Obrigada barak ba Madre Viola, ne'ebé ko'alia ona papél ona mai nia. Mós ko'alia kona-ba atividade Sentru Esperansa ba Feto, ho ami sira hamutuk ne'e. No mós oinsá atu asegura feto no labarik sira ne'ebé hasoru violénsia. Ya, tuir fali ha'u konvida alin sira atu mai hananu himnu Mamahon Salele. Tempu no fatin entrega. Alin. Alin, nanti ni bakanta. Ona nara yang mata itu di sana bakanta. Número 3. Ini. Kita selalu kita. Mamahon Salele, fatin di'ak mai ami, hodi bele hametin ami-nia fiar. Mai husi fatin hotu-hotu, mai ho lian oioin. Fatin ne'e halo ami saida de'it. Agradese Mamahon Salele, ami sei temi ó naran. Agradese Mamahon Salele, ami sei la haluha ó naran. Keta haluha, mai ita hotu basa liman ba alin sira ne'ebé mak halimar ona ita ho múzika Mamahon Salele. Ya, tuir fali ha'u konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, bele hato'o netik liafuan badak mai ami. Boa tarde. Bordin. Ha'u la ko'alia barak. Obrigadu. Sira, aman sira simu ami ida-ne'e. Ohin ba fatin barak. Lori kudu uitoan, defisiente sira, família, komunidade, membru vulneravel kiak, kudu uitoan. Maibé mai suai mós atu partisipa iha atividade, maibé iha komunidade tomak. Lai kuda, umanu, dalan tali, i aproveita durante loron, ohin ba aldeia, uluk ne'ebé mai, prezidénsia, uluk ne'e mai Estadu. I ha'u halo de'it ha'u-nia obrigasaun, halo de'it ha'u-nia konsiénsia, ita buka ajuda labarik sira ne'ebé hetan violénsia, ou labarik sira, família sira ne'ebé moris iha difikuldade, susar tebes, molestar. Ha'u mai suai dala hira tiha ona, dala hira, desde uluk tempu portugés, ha'u mai, tempu depois de independénsia, iha 2000, mai 2002, ba leten independénsia, nu'udar ministru estranjeiru, krize iha 2006, ha'u mai fronteira tomak, i asina nia laran primeiru mandatu, mai buka ba fase hotu-hotu ne'ebé, tanba nu'udar prezidente, marka prezensa. La'ós atu prepara an harii partidu ruma. Ai, malu, prezidente, mas vizita rai tomak, para depois prepara an kampaña partidu nian, atu harii partidu, i apoiu ne'ebé entrega, mai Estadu, governu, parlamentu, governu nasionál nian apoia 100% atividade ne'ebé halo, para hamutuk ita buka menus tiha inan, aman, i maibé komunidade balun internasionál, Japaun, Koreia do Sul, i mós barak, barak iha Austrália, koñese, UTBA sira, Union sira, loke friendship, city, por ezemplu, friendship ida-ne'e, ou suai ne'e, kleur loos, antigu, ha'u maka uluk, ou señór ida Austrália, naran Bill Armstrong. Sei kontaktu nafatin sira, sira sei kontinua apoiu nafatin programa suai. Ya. Entaun, nia liafuan mak ne'e de'it, lalika agradese ha'u, agradese liu maka avó Nana, tanba nia maka apoia duni, apoia atividade prezidénsia nian. I amigu ida iha liur. Ya. Ha'u ohin, ohin ha'u mate karik ohin. Ohin ha'u mate karik. Ba kedas lalehan. Agora, reza la buka ida loos. Entaun, Tuhan ita beri no mai ita tenke reza. Entaun, ita agora ba akompaña hela. Ohin mate karik, ata kata uma, karik, mate ne'e. Awi lalehan kedas. Mak ne'e, imi liuliu ba ki'ikoan sira. Obrigadu, imi simu ami ne'e. Obrigadu. ne'ebé tan basa liman, halo maka'as liután. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé fó liman jaturu mai ita. Tuir fali, sei entrega nesesidade bázika, empoderamentu ekonomia ba feto no labarik sira iha Mamanusa Lele. É konforme a madre sira halo pedidu, a prezidénsia, a nossa mákina kultura, elétriku, elétriku, uluk era la primeira prezidénsia, fó mákina sira, primeira prezidénsia, mákina kultura rua. Depois, a kova, a mais ya, no pau. Esse que é, esse que é o cole da lá. Aquela estrada nini. No momentu ne'e, kua mákina nini. E depois, ela pediu para cá, para com, na TTI, prezidente, depois mora no, telefone elétriku lá. Entaun, lori ke ne'e ba diri sonda elétriku, lori fila ba, kau, ya, ba, para putu, também. Depois, mós halo dois ya. Depois, temos Buat balu mai husi amigu sira Japaun, naran Nippon Foundation. Buat balu mai sira, roupa balu mai sira. Amigu sira Japaun, kompañia naran Nippon Foundation. Nippon Foundation, ha'u koñese ona tinan 30. Nia na'in ba Nippon Foundation, nia tinan idade, nia besik 90 ona. Nia mai Timor dala rua ka dala tolu. Nia naran Yosei Sasakawa. Ema nia mak sempre ajuda. Nia foundation mak sempre ajuda. Nia fatin barak, lori entrega. Agradese ba nia. Balu mai husi Koreia, i Austrália, a parte terceiru ke Timor. Ema importante, ema liur, tudu sira-nia domin, sira-nia solidariedade. I konfia ba ha'u, konfia ba prezidente, telefona, telefona de'it, sira ne'e karta mós presiza. Agora, iha tempu badak, rai boot husi Abu Dhabi, United Arab Emirates, sira atu halo fatin, uma maun ida, iha Dili, boot loos, atu parseria ho Madre Canossiana sira. Ha'u mak husu, la tau sura, la tau karta, sira ko'alia de'it tipu, rai boot, iha Abu Dhabi, konkorda kedas. Depois, no ka ko'alia ho Madre, iha Dili, tasa, presiza rai, não é? Rai ida, rua, tabela. I presiza sé mak depois halo jestaun. Kuaze tiha uma ida prepara, depois sé mak halo jestaun. Husu ko'alia ho Madre sira, Madre sira ke halo jestaun. Obra ne'e, sei halo ona, fulan ida-ne'e, dinheiro mai ona, halo, espera tan mak to'o 500, maibé, entaun, másimu seis karik, até lá, oito, dez. Kualidade sei sai edifísiu ne'e di'ak liu, bonitu liu, Timor tomak. Ya, kompara ho aquele edifísiu, ya, ne'e mós boot. Entaun, ko'alia de'it, nunka tama sura, entaun, 7000 reais. Ha'u fila ba Timor, ha'u halo karta ida ofisiál. konsidera desizaun ke tanba ne'e mak hatete de'it, ema barak, vontade, lei, kuan, ita konta ba sira situasaun, ita buka ajuda. Ita tenke merese ema nia ajuda, sai para serví povu, serví kiak sira. Mak ne'e, obrigadu. Tuir fali, antes ita foto hamutuk, ha'u konvida maun diretór, ou Sua Exelénsia Prezidente, bele hatama meza ba merenda ne'ebé mak ami prepara ona.